Hola, ¿cómo están? Bienvenidos de nuevo a un Vivendo Review más. Hoy les traigo una lavadora Frigidaire de 20 kilogramos para su lavandería. Esta lavadora es novedosa, empezando porque puedes ver el ciclo de lavado mediante su vidrio templado. Es totalmente seguro y puedes controlar cómo va tu ropa. Además, tiene dos tipos de ciclo. La primera opción de programas es el tipo diario. En él puedes elegir entre los 5 programas donde sacas tu ropa que más usas. Por ejemplo, jeans, blancos, etc. Además, en la segunda opción puedes elegir entre lavado especial, donde puedes encontrar lanas, solo centrifugado o puedes encontrar cosas más delicadas. También te permite elegir entre el nivel de suciedad que tiene tu ropa. De esta manera puedes no maltratarla si tu ropa no está tan sucia. También puedes elegir el nivel de agua necesaria para estos programas. Esta lavadora no solo tiene tantos programas, en específico 10, sino que también puedes reutilizar el agua. Es amigable con el medio ambiente y puedes enjuagar extra. Si tú necesitas enjuagar o tener en remojo un poquito más de tiempo tu ropa, también tienes la opción para hacerlo. Puedes también bloquear el panel de control por el alcance de los niños. Además, tiene el Jet and Clean. Esto significa que van a mezclar el blanqueador con tu jabón y el suavizante o lo que tú elijas echarle a tu ropa previamente al lavado. Quiere decir que tu ropa no va a salir con manchas indeseables. Otra de las novedades de esta lavadora es que la tina es de acero inoxidable. Tiene muchísimas ventajas, te cuento por qué. La primera es que nunca se va a descascarar, así que tu ropa nunca va a salir dañada. Además, es antiséptica. Por ser acero inoxidable, nunca va a juntar gérmenes ni bacterias que vayan a afectar la higiene de tu ropa. Además, el filtro interno de tu ropa es 10 veces más grande de lo normal, así que las pelusas quedarán atrapadas en la totalidad en la hora de lavar. Gracias por acompañarnos en un Vivendo Review más. En la próxima te enseñaré más tips y consejos para mantener tu ropa limpia.